Liebe Kinder, passt's auf und macht's eich bereit. Öffnet's Augerl und Ohren, jetzt kimmt a ganz besondere Zeit. Wenn die Straßen verstopft san und die Gehsteig voll Leit, wenn die Gärten beleuchtet wären, dass ma sieht meilenweit, wenn der Postbot samt Packerl auf em Zahnfleisch daherkreit, wenn's vor lauter stiller Nacht ko Ruh gibt weit und breit, wenn alle sich ärgern, weil's einfach nit schneit, wenn d'Mama an Papa und der Papa Mama oschreit, ja, liebe Kinder, dann is Weihnacht nit weit. Mei Frau hat mir a WhatsApp gschrieben, dass ich in der Vorweihnachtszeit einmal wieder den Weg in die Küch finden sollt. Und falls ich nimmer wissert, hat se mir extra a Spur gelegt. So lang wer ich noch nie in die Küch gebraucht haben. Aber so a Spur gehört halt auch richtig gelesen. Diese scheiß Corona. Wissen Sie, was mir grad passiert ist? Wissen Sie, was mir grad passiert ist? 320 Euro hab ich zahlen dürfen, weil ich angeblich einen Mindestabstand nicht eingehalten hab. Dabei mach ich eh alles. Zieh die Masken auf, desinfizier alles und halt immer mindestens 1,50 Abstand. Aber das gelangt jetzt anscheinend nimmer. Herr Wachtmeister, sag ich, Sie haben's doch auf dem Video. Das waren doch mindestens 2 Meter anstatt 1,50. Oder gelangt das nicht? Na, sagt er, auf der Autobahn mit 120 nicht. Ja, das muss doch mir einer sagen, weil ich kenn mich schon langsam nimmer aus. Danke. Liebe Zuschauerinnen, weil es ja heuer überhaupt kein Christkindlmarkt nicht gibt, also unter null, hab mir ich gedacht, ich mach einfach meinen eigenen, ne? Und das ist ja quasi ein Do-it-yourself Christkindlmarkt, nicht wahr? Und der ist ja überhaupt nicht schwer zum Nachmachen. Und das versprich ich euch, das ist ganz einfach. Was ist das Allerwichtigste beim Christkindlmarkt? Richtig, der Stand mit den selber gestrickten Socken. Ha! Nein, Schmarrn. Hab ich da gar nicht gemacht. Hat Spaß gemacht, weißt du. Ist ja wurscht, ist ja Weihnachten. Ja, aber jetzt schon mal wieder ernsthaft. Schon mal wieder ernsthaft. Wo treffen sich die ganzen Leute? Genau, da, wo's was zum Saufen gibt und wo's was zum Spachteln gibt. Im Klartext, Glühwein. Glühwein, Glühwein. Ja? Mal probieren. Ah. Ja, der glüht. Und dann natürlich Bosner. Ja, Bosner. Oder wahlweise natürlich a Leberkässemmel. Oder wie jetzt in meinem Fall speziell a Bratwürstel-Semmel, die geht auch. Und dann eigentlich nur noch Fenster und Türen aufreißen, lüften soll man ja sowieso. Und schon ist er fertig, der eigene Christkindlmarkt, oder? Brillant, nicht? Ja gut, das Einzige, was halt ist, man kann halt zum Bissel nicht hinter die Hütten gehen, gell? Da muss man jetzt schon aufs Klo gehen. Und setz dich für ja hin. Ich vermiss mein Christkindlmarkt. Egal wohin ich geh, alles riecht nach Zimt, nach Glühwein und nach Tee. Die Weihnachtszeit, die kimmt, der Bauch tut mir schon weh. Kann Platzerl nimmer sehn, der Glühwein kimmt mir schon a Tee. Was hilft da bloß dagegen? Trink a Helles, trink a Helles, trink's als auf der Stell. Dann hast du für die Weihnachtszeit gleich ganz a anders Gefühl. Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Dann hast du für die Weihnachtszeit gleich ganz a anders Gfühl. Ja, Gschenke müssen her, no renn i wie a Depp durch die Läden kreuz und quer und find bloß Klump und Dreck. Natürlich bin i z'spät, es is der letzte Tag. Jetzt bin i schon komplett maad, weil i kein Stress vertrag. Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Dann hast du für die Weihnachtszeit gleich ganz a anders Gfühl. Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Dann hast du für die Weihnachtszeit gleich ganz a anders Gfühl. I hör's zum 10. Mal, Last Christmas an oam Tag. Des Lied is überall, es is a echte Plag. Ja, alle sin's besinnt, doch des is mir jetzt wurscht. Mir is net noch Besinnlichkeit, i hab einfach an Durscht. Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Dann hast du für die Weihnachtszeit gleich ganz a anders Gfühl. Hey! Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Dann hast du für die Weihnachtszeit gleich ganz a anders Gfühl. No is des Fest vorbei, Papier liegt auf'm Boden, a Müllberg-Sauerei, wen interessiert des schon? Zumindest is jetzt Start, bin mit der Frau alloa, gleich, die is gleich richtig fad, was soll i denn bloß tun? Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Hast du für Trink a Helles, trink a Helles, trink's aus auf der Steh. Dann hast du für die Weihnachtszeit ganz a anders Gfühl. Alter, ich muss morgen eigentlich arbeiten. Kruzifix, ja. Also, wie du da grad so ruhig rumsitzen kannst. Ja, ich besinn mich auf Weihnachten. Dei Ruh, die möcht ich haben. Ja, kannst doch, sitz dich einfach her. Freilich, und wer kümmert sich um die weihnachtliche Deko? Ich brauch kei Deko. Okay, ohne Sterndl und Lamperl is doch des kei Weihnachten. Für mich schon, ich brauch net viel. Ja, ja. A Gschenk hättst aber dann schon gern, oder? Mir glangt's, wenn ich mei Ruh hab. Was wusselst denn dauernd umeinander? An Zettel such ich, wo draufsteht, was ich vor Weihnachten alles erledigen muss. Meinst du den da? Fenster putzen, Bad putzen, Fleisch vorbestellen, Türkranz basteln, Keller aufräumen. Geh's halt einmal ein wenig ruhiger an, hä? Ruhiger wird's erscht, wenn die Stadizeit vorbei is. Jeder wie er's mag. Im Wald is so stad, alle Weg san verbaat, alle Weg san verschneet, is ka Steig Fertig? Es werd scho klei dunkel, es werd scho klei Nacht. Drum kimm i zu dir her, mei Heiland auf d' Wacht, wo i singe all Irdl dem Liebling, dem Kloan. Du magst ja net schlafen, i her di nur woan. Hei, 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 schlaf seeß, herzliebs Kind. O Kindl, vergiss jetzt dei Kummer, dei Load, dass du do musst leiden im Stall auf der Hoad. Die Engel, die ziehen da dei Lieegestadt aus. Möcht scheener net sei drin im König sei Haus. Hei, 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 schlaf seeß, herzliebs Kind. O Kindl, du bist ja im Krippl so schee, meh Zimt, i konn nimmer von dir do weggeh. I wünsch da von Herzen die seligste Ruh. Die Engel im Himmel, die decken di zu. Hei, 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 schlaf seeß, herzliebs Kind. Es is bestimmt kaa leichte Zeit, so manchen fehlt jetzt gar die Freud, aufs Weihnachtsfest vorauszuschauen. Der Virus hat uns in die Klauen. Familie und Freund nicht sehen, ist ganz bestimmt net gerade schön. Doch Rücksicht ist jetzt angesagt, damit kein Leben man beklagt. Als Niklaus geb ich euch den Rat: Messt nicht Geschenke, messt die Tat. Denn der ist wirklich reich beschenkt, der an sich und andere denkt. Ich kann euch eines garantieren, dürft nur die Hoffnung nicht verlieren. Es kommen wieder bessere Zeiten, lasst ihr euch von der Liebe leiten. Auch der Humor ist gut fürs Leben, nach Glück und nicht nach Reichtum streben. Erfreuet euch an dem, was ist, und kauft's bittschön nit jeden Mist. Euer Nikolaus.